geldiniz. Nasılsın abi? Çikolata, vanilya, limon, Antep fıstık. Hemen abi vereyim bir Beşiktaş sana. Türk takımlarını biliyorsunuz değil mi? Türk takımlarından tutuyor musunuz? Gelin abi. Hiç Galatasaray, Fenerbahçe. Tamam abi. Bak telefon var orada. Memleket abi? Nerelisin abi? Kürtistan. Kırgızistan. Kırgızistan. Merhaba. Tadına bak abi. İyi de oğlum, araç dondurma. Ha bu da bayram harçlığı. Hadi abi gel bakalım. Gel. Aldın. Laflarına şey bak bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam mı abi? Maşallah. Araş. Ey maşallah size abi. Aman iyi. Abi. Araş dondurma. Ey maşallah. Tam da benden alsın, hediye olsun. Başka var mı abi? Yok yok. Ice cream. Bu da benden olsun ya, benden olsun. Hoppa. Hadi güle güle. Tamam abi.